ད་དེ་འདི། འཕགས་མ་བདེ་བྱེད་མའི་དགུན་ཆོས་འདི་ཐེངས་གསུམ་པའི་ཐོག་ལ་ཡང་ཕེབས་པའི་གི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་རྣམ་པ་ཚོ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དགོན་པ་ཁག་ནས་ཕེབས་པའི་བཙུན་མ་རྣམ་པ་ཚོ། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་ད་རིང་འདི་གསུང་ཆོས་ལ་ཡང་ཕེབས་པའི་སེར་སྐྱ་མི་མང་ཚང་མ་ལ་ཡང་ཐོག་མར་ངས་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། First of all, I would like to offer my greetings and welcome to everyone who has come to this third Arya Chenmo Winter Dharma Gathering, all of the gurus, the lamas, the spiritual friends, the nuns from all of the different monasteries, and especially all of the people, lay and monastic, who have come to this teaching. ད་དེ་ནས་ཡང་། ང་ཚོ་དེ་ད་བདེ་བྱེད་མའི་དགུན་ཆོས་དེ། ཐོག་མར་དེ་བཙུགས་དགོས་ཡག་གི་དགོས་པ་དང་རྒྱུ་མཚན་དེ་གཙོ་བོ་ད་བཙུན་མ་ཚོས་ཀྱི་བསླབ་པ་སློབ་གཉེར་ཡར་རྒྱས་ཡོང་ཡག་བསླབ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཆ་ཚང་བ་རུ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ཡག་རུ་དེ་འདྲའི་གི་ཆེད་དུ་འདི་དགུན་ཆོས་འདི་བཙུགས་ཡིན་པ་རེད། འདི་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། དེ་ནས་ཅིག་བཙུགས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ཅིག་བཙུན་མ་ཚོའི་ངོས་ནས་ཡིན་ན་ཡང་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་དེའི་ཐོག་ལ་ཡང་ཅིག་སྤྲོ་བ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཅིག་བསླབ་པ་སློབ་གཉེར་བྱེད་ཡག་ལ་ཡང་སྤྲོ་བ་དང་། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དོ་སྣང་ཆེན་པོ་གནང་བྱས། ཨ་ནི་ད་ལྟ་བར་དུ་ཡར་རྒྱས་ཀྱི་རྣམ་པ་ཟེར་མ་རེད། ལོ་གཉིས་མ་གཏོགས་ཕྱིན་ཡོད་མ་རེད། ད་ཡིན་མིན་ཡར་རྒྱས་ཀྱི་རྣམ་པ་ད་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་ཡོད་པ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ད་རེས་གོ་སྐབས་འདི་དང་བསྟུན་བྱས། ཨ་ནི་བཙུན་མ་ཚོ་རེད། ད་ནི་བཙུན་མ་ཚོ་ལ་ཡང་མ་ཅིག་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མཁན་གྱི། དཔེ་ཁྲིད་གནང་མཁན་འདི་ཟེར་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་གནང་མཁན་གྱི་དགེ་རྒན་ཚོ་རེད། ད་ནང་བཞིན་ཚང་མ་ལ་ཡང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། Now, the primary reasons and purposes for instituting this Arya Chenmo Winter Dharma Gathering is primarily so that the nuns would be able to increase their practice of contemplation, and in particular so that they would be able to practice the three trainings in full. And in accord with this, all of the nuns have had great enthusiasm about this. They have taken great interest in this, and there's been great improvement. We've only been holding it for 2 years thus far, but in that time, they have improved greatly. And so I would like to take this opportunity to express my gratitude towards the nuns and their teachers for their interest and enthusiasm. ད་ལྟ་མཐའ་རྒྱན་གྱི་ད་གསུང་ཆོས་བྱ་འདི་གི་ཆོས་མཚམས་འགྲུབ་སྟེ་མཚམས་འགྲུབ་སྟེ། སྐྱབས་སུ་འགྲོ་ཞིང་སྡོམ་པ་བཟུང་བའི་ལེའུ་བརྒྱད་པ་ཟེར། ད་ལེའུ་བརྒྱད་པའི་བར་དུ་ཞུས་ཟིན་པའི་བཟོ་ཅིག་ དེ་འདྲ་ཅིག་རེད་ཤག་ད་འདི་ནས་མར་ལེའུ་དགུ་པ་ནས་མར་ཞུ་ཡག་འདུག་སེ་ཡིན། Now, the place where we will pick up our teaching on the Ornament of Precious Liberation, that is the Jewel and Ornament of Liberation by another translation of the title, the place where we are picking up the teachings is that we have completed up through the eighth chapter concerning refuge and taking precepts. And so now we are picking up this year from the ninth chapter, the proper adoption of bodhicitta. ད་དང་པོ་འདི་ལ་ཡང་མགོ་ནས་མར་ཅིག་མར་ཅུང་ཟད་ཅིག་མར་ཀློག་བྱས། དེ་རྗེས་ལ་ཡང་འགྲེལ་ཞུ་ཡིན་རིམ་པ་འདྲ། So first I will read a bit of the text and then I will explain it. བྱང་ཆུབ་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པའི་ངོ་བོ་ཉིད་ནི་གཞན་གྱི་དོན་དུ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་འདོད་པ་སྟེ། མངོན་རྟོགས་རྒྱན་ལས། སེམས་བསྐྱེད་པ་ནི་གཞན་དོན་ཕྱིར། ཡང་དག་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཏུ། ཅེས་གསུངས་སོ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་པ་ལ་དབྱེ་ན་གསུམ་སྟེ། དཔེའི་སྒོ་ནས་དབྱེ་བ་དང་། ས་མཚམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་དབྱེ་བ་དང་། མཚན་ཉིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་དབྱེ་བའོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ཉིད་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ནས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ས་ཡི་བར་དུ་དབྱེ་བ་དཔེས་བསྟན་པ། འཕགས་པ་བྱམས་པས་གསུངས་ཏེ། ཇི་སྐད་དུ། མངོན་རྟོགས་རྒྱན། དེ་ཡང་ས་སེར་བདེ་བ་མེད། གཏེར་དང་རིན་ཆེན་འབྱུང་གནས་མཚོ། རྡོ་རྗེ་རིན་མེད་བཤེས་གཉེན་དང་། ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཉིན་མོར་ལྷུང་། རྒྱལ་པོ་མཛོད་དང་ལམ་པོ་ཆེ། བཞོན་པ་བཀོད་མའི་ཆུ་དང་ནི། སྒྲ་སྙན་ཆུ་བོ་སྤྲིན་རྣམས་ཀྱིས། རྣམ་པ་20་གཉིས་སོ། ཞེས་གསུངས་སོ། དཔེ་22་པོ་དེ་དག་ནི། འདི་དག་ནི། དོན་བདུན་པ་ནས་ཆོས་སྐུའི་བར་དུ་ཡིན་ཏེ། དེ་ཡང་ལམ་ལྔ་དང་སྦྱར་ན་འདུན་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་ས་དང་འདྲ་སྟེ། ཆོས་དཀར་པོ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གཞིའི་དངོས་པོ་བྱས་པའོ། བསམ་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་གསེར་དང་འདྲ་སྟེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་བར་དུ་མི་འགྱུར་བའོ། ལྷག་པའི་བསམ་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་ཟླ་བ་ཚེས་པ་དང་འདྲ་སྟེ་དགེ་བའི་ཆོས་མཐའ་དག་རྣམ་པར་འཕེལ་བར་འགྱུར་བའོ། དེ་གསུམ་ནི་ཚོགས་ལམ་ཆུང་ངུ་དང་འབྲིང་དང་ཆེན་པོ་ཉིད་ཀྱི་ལས་དང་པོའི་སས་བསྡུས་པའོ། སྦྱོར་བ་དང་ལྡན་པ་ནི་མེ་དང་འདྲ། ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཉིད་གསུམ་ལས་སྒྲིབ་པའི་བུད་ཤིང་སྲེག་པར་བྱེད་པའོ། དེ་ནི་སྦྱོར་བའི་ལམ་གྱིས་བསྡུས་པའོ། སྦྱིན་པའི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ནི་གཏེར་ཆེན་པོ་དང་འདྲ་སྟེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པར་བྱེད་པའོ། ཚུལ་ཁྲིམས་དང་ལྡན་པ་ནི་རིན་པོ་ཆེའི་འབྱུང་གནས་དང་འདྲ་སྟེ། ཡོན་ཏན་རིན་པོ་ཆེའི་རྟེན་གྱི་དངོས་པོ་བྱེད་པའོ། བཟོད་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ཆེན་པོ་དང་འདྲ་སྟེ་མི་འདོད་པ་ཐམས་ཅད་ཐོག་ཏུ་འབབ་པས་མི་འཁྲུགས་པའོ། བརྩོན་འགྲུས་དང་ལྡན་པ་ནི་རྡོ་རྗེ་དང་འདྲ་སྟེ་མི་ཤིགས་པ་ཉིད་ཀྱིས་ན་སྲ་བའོ། བསམ་གཏན་དང་ལྡན་པ་ནི་རི་ཡི་རྒྱལ་པོ་དང་འདྲ་སྟེ། དམིགས་པའི་རྣམ་པར་གཡེང་བས་མི་བསྐྱོད་པའོ། ཤེས་རབ་དང་ལྡན་པ་ནི་སྨན་དང་འདྲ་སྟེ་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པའི་ནད་ཞི་བར་བྱེད་པའོ། ཐབས་དང་ལྡན་པ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དང་འདྲ་སྟེ་གནས་སྐབས་ཐམས་ཅད་དུ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ཡོངས་སུ་མི་གཏོང་བའོ། སྨོན་ལམ་དང་ལྡན་པ་ནི་ཡིད་བཞིན་གྱི་ནོར་བུ་དང་འདྲ་སྟེ་ཇི་ལྟར་སྨོན་པའི་འབྲས་བུ་འགྲུབ་པའོ། སྟོབས་དང་ལྡན་པ་ནི་ཉི་མ་དང་འདྲ་སྟེ། གདུལ་བྱ་ཡོངས་སུ་སྨིན་པར་བྱེད་པའོ། ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ནི་ཆོས་ཀྱི་སྒྲ་དབྱངས་དང་འདྲ་སྟེ་གདུལ་བྱ་འདུན་པར་བྱེད་པའི་ཆོས་སྟོན་པའོ། དེ་ལྟར་བཅུ་ནི་སྦྱིན་པ་དང་རབ་ཏུ་དགའ་བ་ལ་སོགས་པའི་ས་བཅུས་བསྡུས་ཏེ་མཐོང་བའི་ལམ་དང་སྒོམ་པའི་ལམ་གྱི་སྤྱོད་ཡུལ་ཅན་ཡིན་ནོ། མངོན་པར་ཤེས་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་རྒྱལ་པོ་ཆེན་པོ་དང་འདྲ་སྟེ་མཐུ་ཐོགས་པ་མེད་པའི་གཞན་གྱི་དོན་སྒྲུབ་པའོ། བསོད་ནམས་དང་ཡེ་ཤེས་དང་ལྡན་པ་ནི་བང་མཛོད་དང་འདྲ་སྟེ་ཚོགས་མང་པོའི་མཛོད་དུ་གྱུར་པའོ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་དང་མཐུན་པའི་ཆོས་དང་ལྡན་པ་ནི་ལམ་པོ་ཆེ་དང་འདྲ་སྟེ་འཕགས་པ་ཐམས་ཅད་གཤེགས་ཤིང་རྗེས་སུ་གཤེགས་པས་སོ། སྙིང་རྗེ་དང་ལྷག་མཐོང་དང་ལྡན་པ་ནི་བཞོན་པ་དང་འདྲ་སྟེ་འཁོར་འདས་ཡོངས་སུ་མི་བཏང་བར་བདེ་བླག་ཏུ་འགྲོའོ། གཟུངས་དང་སྤོབས་པ་དང་ལྡན་པ་ནི་བཀོད་མའི་ཆུ་དང་འདྲ་སྟེ་ཐོས་པ་དང་མ་ཐོས་པའི་ཆོས་འཛིན་པས་མི་ཟད་པའོ། དེ་ལྟར་ལྔ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཁྱད་པར་གྱི་ལམ་གྱིས་བསྡུས་པའོ། Bodhicitta is the wish for utterly pure and perfect enlightenment so as to be able to benefit others. This is clearly defined in the Ornament of Clear Realization. Developing bodhicitta means wanting utterly perfect enlightenment for the sake of others. The different types of supreme bodhicitta are described in three ways: by simile, according to what demarcates levels, and according to their characteristics. The similes typifying bodhicitta from that of an ordinary person through that of a Buddha were taught by Arya Maitreya in the Ornament of Clear Realization. These are the 22 examples: earth, gold, the moon, fire, treasure, a jewel mine, an ocean, a vajra, ocean, medicine, virtuous friend, a wish-fulfilling gem, the sun, a song, a king, a treasury, a highway, a carriage, a reservoir, melodious sounds, a river, and a cloud. These 22 similes cover bodhicitta from initial aspiration to final dharmakaya. To relate these to the five phases of the path, bodhicitta endowed with aspiration is like the earth, for it serves as the foundation for all good qualities. Bodhicitta endowed with commitment is like gold, for it will not change until enlightenment and is achieved. Bodhicitta endowed with profound commitment is like the waxing moon, for with this every virtuous quality will increase. These three constitute the beginner's stage, that is, the lower and middle and higher sections of the path of accumulation. Bodhicitta endowed with integration is like a fire, for it burns away the fuel, that is, the obstacles to the threefold wisdom, such as omniscience. This is encompassed by the path of application. Bodhicitta endowed with the perfection of generosity is like a great treasure, for it brings satisfaction to all beings. Bodhicitta endowed with the perfection of moral discipline is like a jewel mine, for it acts as the supporting ground for precious qualities. Bodhicitta endowed with the perfection of patience is like an ocean, for with this one remains untroubled by whatever unwanted thing turns up. Bodhicitta endowed with the perfection of diligence is like a vajra, for one remains indestructible. Bodhicitta endowed with the perfection of meditative concentration is like a mountain, for one remains unshaken by distractions posed by the mind's objects of attention. Bodhicitta is endowed with the perfection of wisdom is like a medicine, for it pacifies the sicknesses that are the affliction and knowledge obscurations. Bodhicitta endowed with the perfection of skillful means is like a virtuous friend, for with this one never relents from bringing the benefit to beings, no matter what the circumstances. Bodhicitta endowed with the perfect aspiration is like a wish-fulfilling gem, for with it one achieves whatever result is wished. Bodhicitta endowed with the perfection of powers is like the sun, for it helps bring disciples to full maturity. Bodhicitta endowed with the perfection of pristine awareness is like the melody of Dharma songs, for one gives disciples the Dharma teachings that inspire them. These 10 mentioned above correspond to their respective order to the 10 bodhisattva levels, from the joyous, the first level, through the 10th. Thus they lie within the sphere of the path of seeing and the path of cultivation. Bodhicitta endowed with clear awareness is like a powerful king, for with it one benefits others with unimpeded power. Bodhicitta endowed with a wealth of goodness and pristine awareness is like a treasury, for one becomes a storehouse of many accumulations. Bodhicitta endowed with the factors conducive to enlightenment is like a great highway, for with it one treads the way that all noble ones have tread. Bodhicitta endowed with a great compassion and deeper insight is like a carriage, for with it one travels directly to one's goals, never straying neither into samsara nor into the peace of mere nirvana. Bodhicitta endowed with dharani and prowess is like a reservoir, for with it everything learned through study or otherwise is retained and not wasted. These five are encompassed by the special bodhisattva path. ཆོས་ཀྱི་སྐྱེད་མོས་ཚལ་དང་ལྡན་པ་སྒྲ་སྙན་པ་ཐོས་པ་དང་སྦྲགས་ཏེ་ཐར་པ་འདོད་པའི་གདུལ་བྱ་ལ་སྙན་པར་སྒྲོག་པའོ། བགྲོད་པ་གཅིག་པའི་ལམ་དང་ལྡན་པ་ནི་ཆུ་བོའི་རྒྱུན་དང་སྦྲགས་ཏེ་གཞན་གྱི་དོན་བྱ་བ་མི་ཉམས་པའོ། ཆོས་ཀྱི་སྐུ་དང་ལྡན་པ་ནི་སྤྲིན་དང་སྦྲགས་ཏེ་དགའ་ལྡན་གྱི་གནས་ན་བཞུགས་པ་ལ་སོགས་པ་སྟོན་པའི་སྒོ་ནས་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་སུ་བྱ་བ་རྣམས་དེ་ལ་རག་ལས་པའོ། དེ་ལྟར་གསུམ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སས་བསྡུས་པ་སྟེ། དེ་ལྟར་ན་22་པོ་ལས་དང་པོ་པའི་ས་ནས་བཟུང་སྟེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ས་ཡི་བར་གྱིས་བསྡུས་སོ། Bodhicitta endowed with the beautiful garden of Dharma is like listening to melodious sounds, for it makes those disciples keen on liberation eager to listen. Bodhicitta endowed with the one and only way traveled by all the Buddhas is like a flow of a great river, for with it one never deviates from the purpose of benefiting others. Bodhicitta endowed with the Dharmakaya is like a rain cloud, for on it depends bringing about the welfare of sentient beings, such as through demonstrating the deed of residing in Tushita paradise. These last three points are encompassed within the stage of Buddhahood. Thus, the 22 aspects of bodhicitta presented by means of simile cover the entire path from the beginner's level through to Buddhahood. ས་མཚམས་ཀྱི་སྒོ་ནས་དབྱེ་བ་ནི་བཞི་སྟེ། མོས་པ་དང་ལྡན་པའི་སེམས་བསྐྱེད་དང་། ལྷག་པའི་བསམ་པ་དང་ལྡན་པའི་སེམས་བསྐྱེད་དང་། རྣམ་པར་སྨིན་པའི་སེམས་བསྐྱེད་དང་། སྒྲིབ་པ་སྤངས་པའི་སེམས་བསྐྱེད་དོ། དེ་ལ་དང་པོ་ནི་མོས་པས་སྤྱོད་པའི་སས་བསྡུས་པ་རྣམས་སོ། གཉིས་པ་ནི་ས་དང་པོ་ནས་བདུན་པའི་བར་དག་གོ། གསུམ་པ་ནི་ས་བརྒྱད་པ་ནས་10་པའི་བར་དག་གོ། བཞི་པ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སའོ། དེ་ལྟར་ཡང་མདོ་སྡེ་རྒྱན་ནས། སེམས་བསྐྱེད་དེ་ནི་ས་རྣམས་ལ། མོས་དང་ལྷག་བསམ་དག་པ་དང་། རྣམ་པར་སྨིན་པ་གཞན་དོན་དེ་བཞིན་སྒྲིབ་པ་སྤངས་པའོ་ཞེས་གསུངས་སོ། མཚན་ཉིད་ཀྱི་སྒོ་ནས་དབྱེ་ན་གཉིས་ཏེ། དོན་དམ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སོ། དེ་ལྟར་ཡང་དགོངས་པ་ངེས་པར་འགྲེལ་བའི་མདོ་ལས། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ཡང་རྣམ་པ་གཉིས་ཏེ། དོན་དམ་པ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དང་ཀུན་རྫོབ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སོ་ཞེས་གསུངས་སོ། Classified in terms of what demarcates levels, bodhicitta is fourfold. Bodhicitta endowed with aspiration, bodhicitta endowed with extraordinary intention, bodhicitta in its full maturity, and bodhicitta with the obscurations eliminated. The first of the above corresponds to the levels of practice motivated by aspiration. The second applies to the first seven great bodhisattva levels, the third to the eighth through 10th levels, and the fourth to the level of Buddhahood. Thus, the ornament of Mahayana Sutras says, bodhicitta on the various levels is held to be accompanied by aspiration, pure or extraordinary intention, full maturity, and the elimination of all obscurations. Classified in terms of the essential characteristics, bodhicitta is twofold, the ultimate bodhicitta and the relative bodhicitta. As the sutra definitely elucidating the noble intention says, there are two aspects to bodhicitta, ultimate bodhicitta and relative bodhicitta. ཕལ་ཆེར་ཚར་ས་མ་རེད་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་འདི་ཚར་བ་བྱས་བཞག་ན་ད་ཅིག་ཚར་བ་ཡིན་ནའི་ད་ཅིག་ཚར་ས་མ་རེད་བསམ་བསམ་རུ་ཅིག་མགྱོགས་པོ་མགྱོགས་པོ་འདོན་བཞག་ན་ཞེ་དྲག་ཅིག་དགོས་པ་མེད་པ་རུ་ཅིག་ཆགས་འགྲོ་འདུག་བྱས་ཙང་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་དགུན་ཆོས་ཐེངས་བཞི་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཕལ་ཆེར་ཚར་མི་ཡོང་བསམ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་འདུག From the beginning of the Arya Chema Winter Dharma gatherings, we have been having these teachings on the Jewel Ornament of Liberation. And I think that this year we probably will not finish the entire text. Were I to recite it extremely quickly, there really wouldn't be much purpose to that. So perhaps we will finish it next year during the fourth Winter Dharma gathering. ད་མ་གཞི་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཚང་མ་ལོར་ཞུ་མ་དགོས་བྱས། གང་ལྟར་ཅིག་དྭགས་པོའི་མཐའ་རྒྱན་འདི་ཨ་ནི་མ་གཞི་ན་ནིང་བཀའ་བརྒྱུད་དགུན་ཆོས་སྐབས་ལ་ཡ། ད་ན་ནིང་ནས་འགོ་བཙུགས་བྱས་དྭགས་པོའི་མཐའ་རྒྱན་གྱི་བགྲོ་གླེང་ཅིག་འགོ་བཙུགས་པ་རེད། ལྷག་པར་དུ་ད་ལོ་དགུན་ཆོས་སྐབས་ལ་ཡ་དམིགས་བསལ་ཅིག་དྭགས་པོའི་མཐའ་རྒྱན་གྱི་བགྲོ་གླེང་འདི་རྩལ་འདོན་ཟེར་ན་འདྲ་གལ་ཆེ་ཤོས་རུ་བྱས་བྱས། བགྲོ་གླེང་འདི་གལ་ཆེ་རུ་བྱས། ཨ་ནི་ནམ་རྒྱུན་འགྲན་རྩོད་བྱས་ཏེ་ཅིག་གནས་སྐབས་ཅིག་ལ་ཡ་ད་ངལ་གསོ་འདྲ་པོ་བྱས་བྱས། ད་གཙོ་བོ་དེ་བགྲོ་གླེང་བྱས་རུ་ཅིག་ད་རུ་ཚུགས་བྱས་པ་རེད། བྱས་ཙང་གང་ལྟར་ཡང་ད་གང་ལྟར་ང་ཚོས་ཅིག་དྭགས་པོའི་མཐའ་རྒྱན་དེའི་ཐོག་ལ་ཡ་ཅིག་ཚང་མས་ཀྱི་ད་ཤུགས་རྒྱབ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ཅིག་ཚང་མས་ཐུགས་སྣང་རུ་ཅིག་གནང་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཕལ་ཆེར་འདི་འདྲ་རུ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་སྔོན་མ་སྔར་ད་མ་བྱུང་བ་ལྟ་བུ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་སྔར་བྱུང་དཀའ་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཏུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Perhaps it's really not necessary to say this to you. You probably already know. But starting last year during the Kagyu Gunchu, we began conferences on the topic of this ornament of precious liberation. And so this year, we are in particular going to emphasize the conference on the ornament of precious liberation and make that the most important. This year we will be, excuse me, we will be giving the competition aspect a temporary rest and primarily having the conference. And so this year, everyone is really putting emphasis on the ornament of precious liberation. Everyone is taking great interest in it. And this is something that you could say has never happened before or would have been difficult to happen before. ད་འདི་འདྲས་ཀྱི་དྭགས་པོའི་ཐ་རྒྱན་ལ་ཡང་འདི་འདྲས་ཀྱི་རྩལ་འདོན་རེ་བ་བྱེད་དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་དེ། ཕྱོགས་གཅིག་ནས་རྒྱུ་མཚན་དེ་གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། ད་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཟེར་ཡ་དེ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ད་རང་ཉིད་ཀྱིས་སྲོལ་བཏོད་པ་ཡིན་པ་རེད། སྲོལ་བཏོད་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་རྣམས་ཀྱིས་རང་གི་ད་ག་ལྟར་ཅིག་ད་མེས་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་གང་ལྟར་ཅིག་ད་སྟོན་པ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཅིག་ད་གཙོ་བོ་རུ་དེ་དྭགས་པོ་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེའི་གི་ཅིག་གསུང་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་ཁོང་གིས་མཛད་པའི་བསྟན་བཅོས་དེ་ཚོ་ལ་ཡང་དོ་སྣང་བྱེད་དགོས་རེད་པ་ཅིག་རང་བཞིན་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དམིགས་བསལ་དུ་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་རང་ཉིད་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཅིག་དྭགས་པོའི་ཐ་རྒྱན་དང་ལམ་མཆོག་རིན་ཆེན་ཕྲེང་བ་གཉིས་ལ་ཡང་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་གང་ལྟར་ད་རྗེས་འཇུག་གདུལ་བྱ་རྣམས་ཀྱིས། འདི་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་དགོས་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་བལྟས་པ་དང་ཨ་ནི་ང་མཐོང་བར་ཁྱད་པར་མེད་པ་ཅིག་འདུག་གཞུང་དེ་གཉིས་ལ་བལྟས་པ་དང་ང་རང་གི་ཞལ་ད་མངོན་སུམ་དུ་མཇལ་བ་དང་ཁྱད་པར་མེད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་འདུག་བཀའ་གནང་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོས་ད་ཅིག་རང་བཞིན་གྱིས་ད་དོ་སྣང་བྱེད་དགོས་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་གནས་སྟངས་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Now, the reasons for this emphasis on the ornament of precious liberation are, from one side, very clear. The reason is that we are in the Dhagpo Kagyu, and so the Dhagpo Kagyu was founded by Gampopa, or Dhagpo Rinpoche. And so Gampopa is the, you could say, the forefather or the teacher of all of the Dhagpo Kagyu schools. And in particular, Gampopa himself said, and so for that reason, it is natural that we will want to take interest in his words and in his writings. In particular, Gampopa himself recommended to all of his followers that they should study his two texts, The Ornament of Precious Liberation and The Supreme Ornament of the Precious Path in particular. He said that reading these was no different than seeing him. So reading these texts is the same as meeting Gampopa face to face. And so for this reason, it's natural that we need to take interest. ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་གྱི་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་འདི་དྭགས་པོའི་བཀའ་བརྒྱུད་འདི་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་བརྒྱུད་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ད་མཚན་དེ་འདྲ་ཞིག་ཐོགས་ཡོད་རེད། ད་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ནས་མར་བརྒྱུད་པའི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ད་ཅིག་མན་ངག་འདི་ཚོ་དང་ཨ་ནི་ཅིག་ཇོ་བོ་བཀའ་གདམས་པ་ནས་བརྒྱུད་པའི་གི་ཨ་ནི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་རིམ། ད་གཉིས་ཀ་ལོ་ཅིག་ད་ཅིག་འགལ་མེད་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཡང་ན་གང་ལྟར་གཉིས་ཀ་ལོ་ཅིག་ཚང་ལ་མ་ནོར་བར་ཅིག་ཉམས་བཞེས་གནང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་བྱས་བྱས་དེ་འདྲ་ཞིག་མཚན་ཐོགས་འདུག་བྱུང་རེད། ད་ད་ལྟའི་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལྟའི་གི་ང་ཚོས་ཅིག་གནས་སྟངས་རུ་ཅིག་བལྟས་པ་ཡིན་པ་ན། ད་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཉམས་བཞེས་དེ་ཉམས་ལེན་རུ་དེ་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་རང་ཡོང་གི་མེད་པའི་བཟོ་ཅིག་ལྷག་པར་དུ་ཅིག་བཀའ་གདམས་པའི་ལམ་རིམ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ང་ཚོས་ད་ག་ཚོད་དྲན་ཡང་ཅིག་དོ་སྣང་རུ་ཞེ་དྲག་བྱེད་ཐུབ་མེད་པ་འདྲ་ཅིག་དེ་འདྲ་རུ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་འདུག་ནི་བི་ས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་ཀྱི་ད་ག་ལྟར་ཅིག་ཉམས་བཞེས་ཚང་ལ་མ་ནོར་བ་རུ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡ་ཐུབ་ཡ་ཅིག་དང་ལྷག་པར་དུ་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་བཀའ་གདམས་པའི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་རིམ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཅིག་ཚང་མས་ཅིག་དོ་སྣང་རུ་ཤུགས་ཆེ་ཡོང་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་རེ་བ་རུ་ཅིག་དེ་རེད། The schools of the Dhagpo Kagyu are known as the confluence of the rivers of Mahamudra and the Kadampa school. And so this means that we practice the pith instructions on Mahamudra that descend from Milarepa, as well as the stages of the paths of the three people according, of the three types of individuals according to the Kadampa school. And we can practice these in a way that they do not contradict each other, or you could say that Gampopa taught the practice of these incomplete and without any mistake, completely and without any mistakes. And so this is the union of the two rivers of Mahamudra and the Kadampa. But if we look at our situation these days, we see that our practice of this union or confluence of the two rivers of the Kadampa and Mahamudra is not all so good. In particular, we do not pay much attention to the practice of the Kadampa paths of the three types of individuals. And so for this reason, it is important that we, or excuse me, for that reason, it is my hope that we become able to do the practice of the union of the Kadampa and Mahamudra, and in particular the paths of the three individuals in the Kadampa tradition. ད་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་ཅིག་ངོས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ད་འདི་བཀའ་གདམས་པའི་གི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་རིམ་གྱི་བློ་སྦྱོང་ཐབས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་སྦྱོང་བརྡར་དེ་ང་ཚོར་ཕན་ཐོགས་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་རེད། ཅེས་དྭགས་པོ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་རང་གིས་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ང་ད་ལྟ་སེམས་ཅན་ལ་ཡང་ཕན་ཐོགས་པ་འདི་ཇོ་བོ་བཀའ་གདམས་པའི་སྐུ་དྲིན་ཡིན། དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་ཅིག་ང་ཚོ་ཅིག་ད་ཅིག་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་གི་ཉམས་ལེན་བྱེད་མཁན་རེད་དེ་ཚོ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཨ་ནི་ལམ་སང་ཅིག་ག་རེ་རེད། རྨང་གཞི་རུ་གང་ཡང་མེད་པ། རྨང་གཞི་ད་སྦྱོང་བརྡར་ཟེར་ན་འདྲ་དང་། ཡང་མིན་ན་ཅིག་ཐུན་མོང་གི་ལམ་དེ་ཚོ་སྔོན་ལ་ཡག་པ་སྔོན་དུ་མ་སོང་བ་ཟེར་ན་འདྲ་དང་། ད་གང་ལྟར་ཅིག་གཞི་རྩ་རུ་ཅིག་ཉམས་ལེན་གྱི་གཞི་རྩ་བརྟན་པོ་མེད་པ་རུ་ཅིག་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་པའི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་ཡ་སོགས་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་མཐོ་པོ་རུ་ཅིག་ག་རེ་ད་ཅིག་ཆོས་ཟབ་པོ་རུ་དེ་གི་དེ་ཉམས་ལེན་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ཙམ་ཞིག་གིས་ད་འདི་སེམས་ལ་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཡ་རུ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ད་ཅིག་ལམ་རིམ་བལྟས་ནས་བློ་རིམ་གྱིས་སྦྱངས་ནས་བློ་རིམ་གྱིས་པའི་གོང་འཕེལ་དུ་བཏང་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ཉམས་ལེན་བྱ་ཡ་རུ་དུ་བྱུང་བ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་དངོས་གནས་རེ་ནས་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བསྡད་ཡ་རུ་ཅིག་སེམས་ལ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཡོང་བསྡད་ཡ་རུ་ཅིག་དང་། ཆོས་ཆོས་སུ་འགྲོ་བ་རུ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོང་ཐུབ་ཡ་རུ་ཅིག་འདུག་ཟེར་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་གང་ལྟར་སྤྱི་དང་སྒེར་ད་རྒྱུ་མཚན་མང་པོ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཐར་རྒྱན་ལ་ཡང་དོ་སྣང་རུ་བྱེད་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རུ་ཅིག་མཐོང་གི་ཡོད་རེད། Now, from the perspective of a practitioner of the Dharma, the paths of training the mind for the three types of individuals from the Kadampa tradition are a method to train the mind, they are type of training, and they're extremely beneficial. Gampopa himself said that his ability to help sentient beings came from the kindness of the Kadampa masters. Even if we are a practitioner of Mahamudra, if we do not have any foundation, if we do not have any training, or if we haven't prior to that trained in the common paths, if we have no basis, then if we immediately begin the high practices of Mahamudra, the profound practices of Mahamudra, it is difficult for them to actually benefit us and benefit our minds all that much. And so for that reason, If we first train in the stages of the paths of the three types of individuals and gradually train our minds, gradually improve ourselves, then we engage, and at that point, if we engage in Mahamudra practice, at that point it will be beneficial to us. It will bring benefit to our mind. Our Dharma will really function as Dharma. And so, for these reasons, I think that there are many general and particular individual reasons why it is important for us to take interest in the Ornament of Precious Liberation. ད་དེ་རིང་འདི་ཡང་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་སྐོར་ལ་ཡང་ཐུག་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་དེ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་བཤད་ཡོང་དུས་ཙང་ད་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡ་དེ་ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་འཇུག་སྒོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཐེག་ཆེན་གྱི་ལམ་ལ་ཡང་ཞུགས་མ་ཞུགས་དེ་སེམས་བསྐྱེད་ཡོད་མེད་རབ་ཅིག་ལ་ཐུག་བསྡད་པའི་བཟོ་ཅིག་ཏུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་འཇུག་སྒོ་ཡིན་ཚུལ་རུ་དེ་འགྲེལ་བཤད་ཅིག་རུ་བརྒྱབ། ད་འདིའི་གཞུག་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ཆེ་བ་རུ་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཀྱི་ད་ཆེ་བ་ཟེར་ཕན་ཡོན་རུ་ཅིག་ཅུང་ཟད་རུ་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡག་པོ་རུ་ཅིག་མེད་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག And so today we have come to the topic of bodhicitta. And in speaking about bodhicitta, bodhicitta is said to be the gateway to the paths of the Mahayana. Whether or not we have entered the Mahayana comes down to whether or not we have roused bodhicitta. And so I think that it will be beneficial for us to have an explanation now of what that gateway bodhicitta is, and of the great qualities, the greatness of bodhicitta. ད་ཐོག་མ་དེ་ལ་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་འཇུག་སྒོ། ད་གང་ལྟར་ཐེག་ཆེན་གྱི་ལམ་ལ་ཞུགས་པ་ལ་ད་པའི་མེད་ཀ་མེད་རབ་ཅིག་ཡོད་ན་དེས་ཆོག་མེད་ན་ཐབས་ཆག་ལྟ་བུ་ཅིག་ཡིན་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་ད་སོ་སོའི་སེམས་རྒྱུད་ལ་ཡང་ངེས་ཤེས་འདྲོངས་པ་རབ་ཅིག་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་ཡིད་ཆེས་སྐྱེས་པ་རབ་ཅིག་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། And so, first of all, bodhicitta is the gateway to the Mahayana. This means it's something that without which is indispensable. With it, we can do everything. Without it, there's no method for us. So it is important for, or we need to develop certainty in this and have great belief in it. ད་དེ་ལ་ཡང་ཁོ་རང་ཅིག་ཐབས་ཤེས་ཡོད་རྒུ་རྩལ་སྤྲུགས་ནུབ་བྱས་བྱས་ན་དེ་འདྲ་ཅིག་གིས་སོ་སོའི་སེམས་ལ་ཡང་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡག་དེ་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་ཆོས་ལམ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ཡང་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཅིག་ཡིན་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཐབས་ཤེས་ཡོད་རྒུ་རྩལ་སྤྲུགས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ད་གང་ལྟར་ངེས་ཤེས་རུ་སྐྱེ་དགོས་པ་རེད། བྱས་ཙང་ད་དཔེར་ན་ལུང་དང་རིགས་པ་དང་ད་དཔེ་དང་། ད་སྣ་ཚོགས་དེ་ལ་སོགས་པ་ད་ཐབས་དུ་མའི་སྒོ་ནས་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་ད་འཇུག་སྒོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་ཐེག་ཆེན་གྱི་ལམ་ལ་ཡང་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཅིག་པ། ད་དེ་ངེས་ཤེས་སྐྱེས་པ་སོགས་མ་ན་ད་གང་ལྟར་ཅིག་སེམས་ལ་ཡང་ཅིག་ཡིད་ཆེས་སྐྱེས་པ་རུ་དེ་འདྲ་ཞིག་དགོས་ཡོད་རེད། And so, for this reason, we have to use many different methods to understand that bodhicitta is the gateway to the path of the Mahayana, in order to realize that it is indispensable for the practice of the Mahayana. We need many different methods. And so we need the methods of scriptures or of logic or of analogies. By using all of these different methods, we need to come to the certainty and to the belief that bodhicitta is the gateway to the Mahayana, that it is indispensable for the Mahayana path. ད་དེ་ལ་ཡང་ད་ཅིག་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་ལུང་ཁ་ཤས་ཤིག་བསྒྲུབས་པ་ཡིན་ན། ལུང་ཁ་ཤས་ཤིག་བསྒྲུབས་པ་ཡིན་ན། ཡག་མི་འགྲོ་བསམ་དྲན་འདུག And so I thought that at first it would be good to begin by giving you a few scriptural citations. ད་ལུང་དེ་ཕར་ལུང་པ་ངོ་མ་དེ་ཕར་དྲང་མི་དགོས་བྱས། ཡང་དེ་སྐད་བསྒྱུར་ཡ་ལས་མ་སྐད་བསྒྱུར་ཡ་ལས་དཀའ་ངལ་རེ་ཞིག་འདུག་ད་དེ་དོན་དག་དེ་ཧ་གོ་རུ་མ་གཏོགས་ཡང་དེ་མཚམས་མཚམས་ལུང་དེ་ཚོ་མདོ་ཚིག་དེ་ཚོ་དྲག་པོ་དེ་ཚོ་མར་དྲངས་ཡོང་དུས་ཙང་ཞེ་དྲག་ཞག་ཁ་ཅིག་གོ་རྒྱུ་རེ་མེད་དེ་ཡིན་པ་ཆགས་འདུག་བ། ད་དེ་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་རུ་བཤད་ན་འགྲིག་མི་འགྲོ། Now, when I recite the citations, I won't just read the citations because that's too difficult to transcript. And sometimes the meaning, so instead I will just give an explanation of the meaning. The words of the citations are often very difficult, and so I really wonder whether we actually understand them. So I think it's fine to just explain the basic meaning. ད་དེ་ལ་འཕགས་པ་བྱམས་པའི་རྣམ་པར་ཐར་པའི་མདོ་ཟེར་ཡ་ཅིག་ཡོད་པ་རེད། དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་རྡོ་རྗེ་ཕ་ལམ་གྱི་དཔེ་བླངས་བྱས་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། དོན་དག་རྡོག་རྡོག་རུ་དེ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་ཉམས་ལེན་གཞན་དག་མ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་འགྱུར་འགྲོ་གི་ཡོད་པ་ཅིག་འདི་གསུངས་ཡོད་རེད། Now, in the Sutra of the Purity of Manjushri, it says that Maitreya. Oh, excuse me, the purity of Maitreya, of Maitri, of Maitreya. It is said that bodhicitta is like a diamond, because if you arouse bodhicitta within your being, then you don't need, even without doing any other practice, it becomes the cause of enlightenment. ད་ལྟ་རྡོ་རྗེ་ཕ་ལམ་འདི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཕ་ལམ་འདི་ཆག་སོང་ན་ཡང་དེའི་གི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཅིག་དུམ་བུ་རུ་དེ་ཚོས་ཨ་ནི་རིན་པོ་ཆེའི་རྒྱན་གཞན་དག་ཟིལ་གྱིས་གནོན་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་དེ་འདྲ་གསུངས་འདུག་བ། ཕ་ལམ་ཆུང་ཆུང་ཆུང་ཆུང་མ་གཏོགས་མེད་པ་ཡིན་མིན་ཡང་ཨ་ནི་ཁོ་རང་ཁོ་རང་མ་ཆག་ན་ཕ་ལམ་རྡོག་རྡོག་རུ་བྱས་པ་ཡིན་ན་དེ་ད་རྩ་ཆེན་པོ་ཡིན་དེ་ཡིན་དེ། ཕ་ལམ་དེ་ཆག་སོང་ཡིན་མིན་ནི་དེའི་དུམ་བུ་དེ་ཚོ་ཡིན་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་རིན་པོ་ཆེ་གཞན་དག་ལས་ལྷག་པ་རུ་འདུག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ལ་དེ་འདྲ་བ་ཅིག་དཔེ་བླངས་བྱས་གསུངས་གནང་ཡོད་རེད། So the reason this is said is because if a diamond is broken, then the individual fragments of that diamond are still greater, more brilliant than any other jewel. Of course, if it's not broken, it is very precious, very precious. But even if it is broken, the fragments are still more brilliant than other jewels. དེ་ད་ནང་བཞིན་གྱི་འཕགས་པ་སྡོང་པོ་བཀོད་པའི་མདོ་ཡི་ནང་ལོགས་ན་ཡང་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ས་བོན་ལྟ་བུ་ཡིན་ཞེས། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་སེམས་བསྐྱེད་དེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་ཐུན་མོང་མ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་སྒྲུབ་བྱེད་ཡིན་པ་ཅིག་ལ་ཡང་འགྲེལ་བཤད་གནང་ཡོད་རེད། Likewise, it says in the Dongpo Kupe Sutra that bodhicitta is the seed of all of the qualities of a Buddha. And what this means is that bodhicitta is the particular cause of all of the qualities of a Buddha. ད་བསྟན་བཅོས་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་མ་གཞི་མདོ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད། ད་འདི་དཔེ་མཚོན་ཙམ་འདྲ་ཅིག་གཉིས་ཞུས་པ་རེད། ད་དེ་ནས་ཅིག་གི་བསྟན་བཅོས་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་མགོན་པོ་བྱམས་པས་མཛད་པ་སོགས་ད་ཅིག་བོད་ལ་ཡང་ཡོངས་གྲགས་མགོན་པོ་བྱམས་པས་མཛད་པ་ཟེར་དགོས་རེད། བསྟན་བཅོས་མངོན་རྟོགས་རྒྱན་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་པ་དང་གདམས་ངག་དེ་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས། ད་གང་ལྟར་དོན་70་གསུངས་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་དེའི་གི་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་དོན་70་འི་དང་པོ་ལ་ཡང་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། སེམས་བསྐྱེད་དེ་དོན་70་འི་ནང་དང་པོ་དེ་སེམས་བསྐྱེད་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། Now, there are many different sutras, and I have just mentioned a few as an illustration. In terms of the treatises, in the treatises of Maitreya, that is what are known in Tibet as by being the treatises of Maitreya, in his Ornament of Clear Realization, the instructions on bodhicitta are given as the first of the 70 points. ཨ་ནི་འདི་ལྟ་སྟེ། སློབ་སྤྲིང་གི་སློབ་མ་ལ་སྤྲིངས་པའི་སྤྲིང་ཡིག་ཟེར་བ་ད་དེ་སུ་རེད། ཙནྡྲ་གོ་མི་རེད་བ། དེ་ཙནྡྲ་གོ་མི་གི་སློབ་སྤྲིང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་བདེ་གཤེགས་ལམ་བསྟན་འགྲོ་བ་འདྲེན་པར་ཆས་གྱུར་པ་ཟེར་ཅིག་དེ་ཚིག་ཅིག་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་བདེ་གཤེགས་ལམ་བསྟན་ཟེར་དེ་གི་ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ལམ་གྱི་རྟེན་ཡིན་པ་དེ་འདྲས་གསུངས་ཡོད་རེད། In the letter to disciples by Chandra Gomang, it is said that bodhicitta is the basis for the path to happiness. And so here it says that what this means is that bodhicitta is the basis for the path of the Mahayana. ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་བོད་ཀྱི་བླ་མ་གོང་མ་དེ་ཚོའི་གི་ད་ཅིག་གསུང་གི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་དེ་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་འཇུག་སྒོའམ་ད་ཅིག་རྩ་བ་ལྟ་བུར་གསུངས་བཞག་པ་ད་དེ་འདྲ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་པ་རེད། Now, there are also many instances where the great Tibetan masters of the past have also said that bodhicitta is the gateway to the Mahayana and the basis of the path. དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ག་འདྲ་ཞུ་བ་ད་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་ད་ཅིག་བླ་མ་གོང་མའི་གི་མན་ངག་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པའི་ངེས་འབྱུང་དང་ཨ་ནི་ཅིག་དང་པོ་ངེས་འབྱུང་དང་བྱང་སེམས་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ངེས་པར་དུ་ཅིག་མྱོང་བ་རེ་རེ་ཐོན་པ་ཅིག་དགོས་ཀྱི་རེད། གལ་སྲིད་མྱོང་བ་ཐོན་ནས་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་སོང་ན། ཨ་ནི་དེ་ནས་བཟུང་སྟེ་དགེ་བ་ཐམས་ཅད་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་རྒྱུ་ལ་དབང་མེད་དུ་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་འདི་ག་རེ་གསུངས་རེད་ཟེར་ན། སེམས་བསྐྱེད་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་ན་དགེ་བ་ཅི་འདྲ་ཞིག་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་རྒྱུ་ལ་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་ཅིག་ཏུ་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། And so when we develop bodhicitta within our beings, what these great masters of the past have said is that when we feel a wish for emancipation and bodhicitta in our being, when we have an experience of it and then elicit it and bring it forth, so if we have that, if we bring them forth and experience them and develop them in our beings, then whatever virtue we do will automatically become the cause of omniscience. What this means is that when we have bodhicitta, that no matter what virtuous act we do, it becomes a cause of omniscience. ད་ནང་བཞིན་གྱི་བླ་མ་ཁ་ཤས་ཀྱི་གསུང་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ད་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་མདོ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་སྔགས་ཀྱི་འཇུག་སྒོ་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་ཡིན་པ་དེ་འདྲའི་གསུང་གནང་ཡང་དེ་འདྲ་ཡོད་པ་རེད། Now, some Tibetan masters also say that not only is bodhicitta the gateway to the Mahayana in the sutras, it is also the gateway to the Tantra of the Mahayana. ད་འདི་ཅིག་ད་ང་ཚོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བཀའ་དང་ད་ནི་ཅིག་རྒྱ་གར་མཁས་པའི་བསྟན་བཅོས་དང་ཨ་ནི་ཅིག་བོད་ཀྱི་མཁས་གྲུབ་གོང་མ་རྣམས་ཀྱི་ད་གསུང་ད་དཔེ་མཚོན་ཙམ་རེ་ཅིག་བཀོད་བྱས། ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཅིག་ག་རེ་རེད་ད། གསུང་དེ་དག་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་ང་ཚོ་ངེས་ཤེས་འདྲོངས་ཐུབ་ཡ་རེད། ཅིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཟེར་ཡ་དེ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་ལམ་ཉམས་སུ་ལེན་པ་ལ་ཅིག་མེད་དུ་མི་རུང་བ་ཞིག་ཡིན་པ་ཅིག་ངེས་ཤེས་འདྲོངས་ཐུབ་ཡ་རེད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། And so, with these illustrations of a few examples of citations from the words of the Buddha, from the treatises by the great Indian masters, as well as the teachings of the scholars and masters of Tibet as an illustration, I think we can develop certainty within ourselves. We can develop the certainty that bodhicitta is indispensable for the practice of the Mahayana path. ད་དེ་ནས་རིགས་པའི་སྒོ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན། ད་རིགས་པའི་སྒོ་ནས་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ཡང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ག་རེ་རེད། ཐེག་ཆེན་ལམ་གྱི་འཇུག་སྒོ་ཡིན་པ་དེ་ག་འདྲ་ཞིག་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་ན། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་དེ་ནམ་སྐྱེས་པ་ན་ཨ་ནི་ཆོས་གཞན་མ་སྐྱེས་ཀྱང་ཨ་ནི་ཅིག་རང་ཉིད་གང་ཟག་དེ་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ལ་ཡང་ཁོ་ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། རྒྱུ་མཚན་རུ་གཅིག་དེ་བྱས། རྒྱུ་མཚན་གཉིས་པ་དེ། སེམས་བསྐྱེད་དང་བྲལ་སོང་ན། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་གི་སེམས་བསྐྱེད་དང་བྲལ་སོང་ན་སྟོང་ཉིད་ཀྱི་ལྟ་བ་ལ་སོགས་པའི་གི་ཡོན་ཏན་ག་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ས་ལ་ཡང་ལྷུང་འགྲོ་གི་ཡོད་པ་ཅིག་ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ས་ནས་ད་དེ་གི་ད་རྒྱུ་མཚན་རུ་གཉིས་བྱས། In terms of, to establish this via logic, what are the proofs that we have that bodhicitta is the gateway to the Mahayana path? Well, the first proof is that from the moment that we develop bodhicitta within ourselves, then no matter what other dharma or other qualities we have, we have become a Mahayana practitioner. The second is that if we lose bodhicitta, then no matter what other qualities we have, such as an understanding of emptiness and so forth, they all are on the level of the listeners in the foundation vehicle. And so we need to focus on these reasons. ད་ནང་བཞིན་གྱི་སེམས་བསྐྱེད་དང་ནམ་བྲལ་བའི་ཚེ་ན་གསུངས་པ་ད་སེམས་བསྐྱེད་བྲལ། སེམས་བསྐྱེད་དེ་ག་དུས་བྲལ་སོང་ན་དེ་དུས་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ལས་ཉམས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ཡང་སེམས་བསྐྱེད་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཁོ་རང་རྒྱུད་ལ་ཡ་སྐྱེས་པ་ཙམ་མམ་རྒྱུད་ལ་ལྡན་པ་ཙམ་གྱིས་ཨ་ནི་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གྲངས་སུ་འགྲོ་བ་རུ་ཞིག་ཏུ་གསུངས་ཡོད་རེད། ད་འདི་གི་རྒྱུ་མཚན་རུ་གཅིག་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་སེམས་བསྐྱེད་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པ་ཡིན་མིན་ན། སྤྱོད་པ། ཅིག་སྤྱོད་པ་ལ་མ་བསླབ་པ་ཡིན་པས་ན་ཡང་རྒྱལ་སྲས་ཀྱི་སྤྱོད་པ་ལ་ཅིག་མ་བསླབ་པ་ཡིན་པས་ན་ཡང་གང་ཟག་དེ་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་རུ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ད་གྲངས་སུ་འགྲོ་ཡ་རུ་ཅིག་ཏུ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། Likewise, if we lose our bodhicitta, then at that point we fall off of the Mahayana path. And if bodhicitta itself merely arises in our being, if we just have it in our being, then we are considered, counted among the bodhisattvas. And so that is one reason. So if we have bodhicitta, if bodhicitta arises within ourselves, even if we do not do the conduct, even if we do not train in the conduct of a bodhisattva, then we are considered an individual who is counted among the bodhisattvas. ད་འདི་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་དག་ག་རེ་སྟོན་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ཅིག་ཆོས་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཡིན་པ་ཙམ་གྱིས་མི་ཆོག་པ། གང་ཟག་རང་ཉིད་ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་དུ་ཚུད་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡིན་བསྡད་པ་ཅིག་སྟོན་དགོས་པ་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། And so I think that what these all show us is that it is not enough merely for the Dharma to be the Mahayana Dharma. It is important that the individuals themselves enter the Mahayana. བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ལ་ཡང་སེམས་དེ་གོ་བ་ཙམ། གོ་བ་ལོན་པ་ཙམ་མ་གཏོགས་མེད་པ་ཡིན་མིན་ན། ཨ་ནི་ཐེག་ཆེན་དེ་གོ་བ་ལོན་པ་ཙམ་རེ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་གི་ཐེག་ཆེན་ངོ་མ་རུ་ཅིག་མཚན་ཉིད་པ་རུ་ཆགས་ཐུབ་ཡ་མེད་པ་རེད། And so if we just have an understanding of bodhicitta, have no more than understanding of bodhicitta, then we can do no more than merely understand the Mahayana. And whatever Mahayana practices we do will not be the actual or the authentic Mahayana. སེམས་བསྐྱེད་མཚན་ཉིད་ཚང་བ་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་མིན་ན། ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའང་རྣམ་དག་རུ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པའི་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཆགས་མ་ཆགས། ཐེག་པ་ཆེན་པོ་རྣམ་དག་ཅིག་ཆགས་མ་ཆགས་ཟེར་ཡ་དེ། ད་རག་ལུས་ས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར་བས་ཅིག་དོན་ཐུག་ས་འགྲོ་འདི་སེམས་བསྐྱེད་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཡོད་མ་ཡོད་དེ་ལ་ཡང་རག་ལས་ཏེ་ཡོད་རེད། If we have the authentic bodhicitta, then our Mahayana practice will be a pure Mahayana practice. It'll be pure Mahayana Dharma. So for that reason, whether our Dharma is the authentic Mahayana Dharma, whether it is pure Mahayana Dharma, it comes down to our own capabilities. What it comes down to is whether or not we have the authentic bodhicitta. ད་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་དངོས་གནས་ཅིག་ག་རེ་རེད། སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་མ་ད་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ནའི་འདྲ་འདུག་ད་གང་ལྟར་འདི་སེམས་འདི་འདུག་ཟེར་ན་རིག་མི་འགྲོ་ད། ད་མ་གཞི་ང་ཚོ་ཅིག་གཞུང་ཆེན་པོ་དེ་ཚོའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡང་ཅིག་སེམས་བསྐྱེད་ཀྱི་མཚན་ཉིད་རིང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཅིག་ང་ཚོ་ཉམས་སུ་ལེན་དུས་ཙ་ནས་ད་སྤྱིར་བཏང་དེ་གོ་རྒྱུ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གོ་རྒྱུ་དེ་ཆེན་པོ་ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་མིན་ནས་མཚམས་མཚམས་ཉམས་སུ་ལེན་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་དེ་ཚོ་ག་རེ་རེད། རྡོག་རྡོག་རེ་ཅིག་ཡོང་མི་འདུག་བ། ཉམས་ལེན་རེ་ཅིག་བྱ་ཡ་རྡོག་རྡོག་རེ་ཅིག་ཞེ་དྲག་ཡོང་མི་འདུག་ད་གང་ལྟར་ཡང་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་ཡ་དེ། སྐབས་འདི་ལ་ང་ཚོ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་བཤད་བསྡད་ཡོད་རེད། སེམས་བསྐྱེད་བཤད་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་མདོར་ན་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ད་འགན་འཁུར་གྱི་ནུས་པ་ཟེར་ན་མ་རེད། ད་ཅིག་སེམས་ལ་ཡ་འགན་འཁུར་གྱི་འགན་འཁུར་ཡག་གི་ད་དེ་ནུས་པ་རེད་པ། ཅིག་སེམས་ཤུགས། འགན་འཁུར་ཡག་གི་སེམས་ཤུགས་རེད། དེ་ཅིག་དགོས་ཡོད་རེད། Now, in the great philosophical texts, there are often very long formulations of the characteristics of bodhicitta. But when we come down to our practice, though there's a lot to understand from these characteristics, when we are actually doing our practice, sometimes it's difficult to get our minds around them, to get a real sense of the essence or the real point of them. And so basically, bodhicitta, when we talk about Mahayana practice and bodhicitta, then bodhicitta really means our ability to take responsibility, the ability for us to be able and the willingness that we have to carry a burden. ང་ཚོ་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཡིན་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་རབ་ཅིག་ཉམས་ལེན་བྱེད་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་རབ་ཅིག་ཡིན་བསམ་བསམ་རུ་དྲན་བསྡད་ཡོད་རེད། ང་རང་གིས་ང་རང་དྲན་བསྡད་ཡོད་རེད། ཅིག་ང་ཚོ་ཚང་མར་ཕལ་ཆེར་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་རབ་ཅིག་ཡིན་ཟེར། ང་ཚོ་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཡིན་ཟེར་ཅིག་རབ་ཅིག་ཁ་ནས་བཤད་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཟེར་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་དངོས་གནས་ཡིན་མིན་དེ། ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་གཞན་དོན་ཁུར་དུ་འཁྱེར་བའི་གི་ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་འགན་འཁུར་གྱི་ནུས་པ་རེད། འགན་སེམས་ཤུགས་རེ་ཞིག་ཡོད་མེད་ད་དེ་ལ་བལྟ་དགོས་འདུག་བ། དེ་འདྲ་ཅིག་སེམས་ཤུགས་མེད་ན་མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཆགས་ཀྱི་མ་རེད་བ། So we all practice Mahayana Dharma, and so we all think to ourselves, "Oh, I'm a Mahayana practitioner." I think this, and I'm sure we all think this. We all think, "Oh, I'm a Mahayana practitioner." And so we say this orally. But is that really what makes us a Mahayana? When we say Mahayana, then as I just mentioned, it's like, how much of the burden of other sentient beings are we willing to bear? How much enthusiasm, how much mental power do we have to carry this burden of other people? And if we do not really have that enthusiasm to do this, then we cannot really be Mahayana practitioners. ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཟེར་ལབ་འདུག་བ། ཆེན་པོ། མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཟེར་མ་ཧཱ་ཟེར་ལབ་དགོས་རེད་བ། བྱས་ཙང་ད་དེ་ང་ཚོའི་ད་ལྟ་ཅིག་སེམས་ཤུགས་དེ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་མ་ཧཱ་རེད་མི་འདུག་བ། ཆེན་པོ་རེད་ཡོད་པ་ད། ད་དཔེ་སེམས་ཤུགས་ཆུང་ཆུང་རུ་ཅིག་ད་ཅིག་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར་ཡ་དེ་ལས་སླ་པོ་མ་རེད་བ། ཅིག་སེམས་ཅན་གཅིག་གཉིས་ཅིག་གི་དོན་བྱེད་དགོས་བྱུང་ན་ཡང་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡོད་རེད་བ། ད་ད་ལྟ་ཞེ་དྲག་ཡོང་ས་མ་རེད་བསམ་དེ་འདྲ་མང་པོ་དྲན་འདུག་ཨ། སེམས་ཅན་གཅིག་གཉིས་ཅིག་གི་དཔེ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་ད་ཅིག་འབྲེལ་བ་རུ་བཟོས་བྱས་ཏེ་སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་བྱུང་ན་ལས་སླ་པོ་ཞིག་མི་འདུག་ཨ། ད་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཟེར་ཡ་དེ། ད་སྤྱིར་བཏང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་མི་གཅིག་གི་བློ་ལ་ཤོང་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་རུ་ཞུ་འདུག་ག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་བྱེད་ཟེར་ཡ་དེ་ཁ་ནས་བཤད་དུས་དེ་རྫིག་པོ་རུ་བརྗོད་རེད་པ། ད་ཁ་ནས་བཤད་དུས་རྫིག་པོ་རུ་བརྗོད་ནས་ལག་ལེན་བསྟར་དུས་ཙང་ད་དེ་ད་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ཡོང་ཡ་མེད་པའི་སྐད་ཆ་རེ་རེད་འདུག་ད་དེ། ག་རེ་ཟེར་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་མི་ཁ་ཤས་ཤིག་གིས་དོན་སྒྲུབ་ཡག་ལ་ཡ་ཅིག་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་གི་དོན་སྒྲུབ་ཡག་ལ་ཡ་དཀའ་ལས་ཁག་མཐར་ཐུག་གི་དོན་སྒྲུབ་ཡག་དེ་ཕ་ཟེར་ཚུ་ཟེར་རེད། གནས་སྐབས་ཀྱི་དོན་སྒྲུབ་ཡག་དེ་ལ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་ཞེ་པོ་ཞིག་འདུག་བ། ད་ཡིན་ན་ཡང་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཆེན་པོ་ཆགས་ཡག་ལས་སླ་པོ་ཡོད། མ་ཧཱ་ཡ་ན་ཟེར་ཅིག་ ད་གང་ལྟར་ཐིགས་པ་ཆེན་པོ་ཆགས་ལས་སླ་བ་ཞིག་ང་ཚོས་ཅིག་ནམ་རྒྱུན་ཅིག་སོ་སོ་ཅིག་ཆེན་པོ་རུ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་སྣང་རུ་ཤར་ཏེ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་ཡང་ད་དེ་ག་རེ་ཟེར་དེ། སོ་སོ་སྣང་བ་དག་ཟེར་མ་རེད། ང་ཚོ་ཅིག་སྣང་བ་དག་དཔེ་ཡག་པོ་རུ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་བསམ་དྲན་འདུག་པ་རོ། དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཏག་ཏག་རུ་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། So when we say Mahayana, the Maha means big, it means great. And so if we don't have that great enthusiasm, that great power of mind, then it's little. It's not Maha, it's little. And so actually it's difficult for us to have that great power. It's hard to get our minds around the ideal of all sentient beings. Who of us can understand this? It's difficult enough to bring benefit to one or two sentient beings. And when we think about it, when we think about all sentient beings, we think, "I can't even do that now." When we think about trying to make a connection with one or two sentient beings and then do something to benefit them, that's hard enough. When we think about all sentient beings who are as limitless as space, then it won't even fit within our conceptions. We can say this with our mouths. It's really impressive to say this, but it's like it's not actually there. We aren't actually at that point. It's something that we aren't able to get there. And so forget about even benefiting all sentient beings. If we want to bring temporary or ultimate benefit to just a few people, then it's very difficult. Forget about bringing ultimate benefit. It's hard enough to just bring some temporary benefit to other people. So it is not very easy for us to become great, for us to become Maha. The Mahayana, it is not easy to be a Mahayana practitioner. And so we may think of what we are doing as great, and it may appear to us as if we have that great or that Maha, but in actuality it is not so. ད་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་དེ་འདྲའི་ད་ཅིག་འགན་ཁུར་གྱི་ད་ཅིག་ད་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ད་ཅིག་གཞན་དོན། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར། འདི་དང་གཏན་གྱི་འདུན་མ་སྒྲུབ་ཡག་གི་དེ་འདྲ་ཅིག་ད་ཅིག་འགན་ཁུར་གྱི་བསམ་བློ་ཅིག་འགན་ཁུར་གྱི་འགན་ཁུར་ཡག་དེ་འདྲ་བའི་སེམས་ཤུགས་དེ་འདྲ་ཞིག་ཡོང་ཡག་དེ་ང་ཚོས་སྦྱོང་བརྡར་བྱེད་དགོས་ཅིག་ག་ལེ་ག་ལེ་ཅིག་སྦྱོང་བརྡར་བྱེད་དགོས་རེད་ཅིག་དེ་ཅིག་སྦྱོང་བརྡར་བྱས་ན་ཡོང་གི་རེད། དེ་ཡོང་སྲིད་ཀྱི་རེད། སྦྱོང་བརྡར་མ་བྱས་པ་བྱས་བྱས་བསྡད་པ་ཡིན་མིན་ན་ཨ་ནི་ཡོང་སྲིད་མ་རེད། བྱས་ཙང་ད་དེ་ང་ཚོས་སྦྱོང་བརྡར་བྱེད་དགོས་ཅིག་གང་ལྟར་ཅིག་ལམ་རིམ་ཟེར་ཡག་དེ་སྦྱོང་བརྡར་བྱ་རེད། བློ་ལ་ཡག་པའི་སྦྱོང་བརྡར་བྱ། བློ་སྦྱང་བ་ཟེར་དུས། གོང་ནས་གོང་འཕེལ་དུ་ཡག་པ་བློ་སྦྱངས་ནས་ཨ་ནི་ཡར་རྒྱས་རུ་ཡོང་ཡག་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བློ་སྐྱེད་ཡོང་ཡག་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱེད་དགོས་འདུག་བ། དེ་ནི་ལམ་རིམ་ང་ཚོ་ཉམས་སུ་ལེན་དགོས་ཡག་ལམ་རིམ་བལྟ་དགོས་ཡག་རྒྱུ་མཚན་རུ་དེ། བློ་གོང་ནས་གོང་འཕེལ་དུ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་ཡག་རེད། དེ་དེའི་ཆེད་དུ་ང་ཚོ་ལམ་རིམ་བལྟ་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། And so for that reason, it is important, we need to train in order to be able to bear the great burden of bringing benefit to all sentient beings, to benefiting them now and forever. We need to train in order to develop the mental power to be able to take this responsibility. If we do this training, then it is possible that we can develop this. But if we do not do the training, it is impossible. And so we need to do the training. And so that is why we have the training in the stages of the path. It's the stages of training the mind, going through the stages of training the mind. We need to increase our capabilities, and increase our qualities so that we can do this. And so that is the reason why we need to practice these teachings on the stages of the path. ད་དཔེར་ན་ང་ཚོས་ལུས་རྩལ་རྩེ་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་སྦྱོང་ལུས་རྩལ་རྩེ་བའི་སྐབས་ལ་ཡང་ང་ཚོའི་གི་ག་རེ་ཟེར་ལྗིད་ཁོག་རྒྱག་ཞིག་ཡོང་འདུག་བ། ཅིག་དང་པོ་ཅིག་ཀི་ལོ་3-4་ཙམ་ཡར་བཀྱག་བྱས་ཏེ་ཡར་ཞིག་ང་ཚོས་དང་པོ་ནས་པའི་ཀི་ལོ་100་བཀྱག་ཐུབ་མ་རེད་བ། ད་ཡིན་ནའི་རིམ་པས་བཞིན་དུ་སྦྱོང་བརྡར་བྱེད། དང་པོ་ཅིག་ཀི་ལོ་3-4-5་དེ་འདྲའི་བཀྱག་ཨ་ནི་ཀི་ལོ་18་དེ་འདྲ་ཞིག་བཀྱག་ཨ་ནི་དེ་ནས་རིམ་པས་བཞིན་དུ་ཨ་ནི་ད་ཀི་ལོ་100་ཕྱིན་ཡིན་འགྲོ་དེ། ཁོ་རིམ་པས་བཞིན་སྦྱོང་བརྡར་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཀི་ལོ་100་བཀྱག་ཐུབ་ཡ་རུ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བ། ད་བྱས་ཙང་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ཅིག་ད་དེ་ཕྱི་ད་ག་རེ་རེད། ད་ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་གཟུགས་པོའི་སྦྱོང་བརྡར་རེད། ད་ནང་སེམས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་དེ་ནང་བཞིན་ང་ཚོས་སྦྱོང་བརྡར་བྱས་ནས་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་བཏང་ནས་རིམ་པས་བཞིན་ད་ལྟ་ད་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་རེད། ཡག་པོ་ཅིག་ཡོང་ཡག་ཐབས་ཤེས་བྱས། ཡག་པོ་ཅིག་ཡོང་ཡག་འབད་བརྩོན་བྱས་པ་ཡིན་ན། ཉི་མ་རྟག་པར་རེ་བཞིན་ཨ་ནི་ད་གང་ལྟར་རྒྱུན་མ་ཆད་པར་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་རིམ་པས་བཞིན་དུ་ཡར་རྒྱས་ཡོང་གི་རེད། It's like if we train in a physical exercise, like weightlifting, for example. We can't immediately lift a weight of 100 kilos, for example. It's difficult. There are very few people who can immediately lift 100 kilos. But if you start out by first lifting 3 kilos, then 4, then 5 kilos, then maybe 18 kilos, and then you gradually work up to it, you can gradually become able to lift, to press 100 kilos. And so gradually we can develop, and you will be able to lift 100 kilos. And so in this way, this is just as we train our bodies, our physical bodies externally, internally we also need to train our mind. And so right now we may not be so good, but gradually if we work at the methods to make ourselves better, to train ourselves, to improve ourselves, if we put some effort into this every day without fail, then gradually we will get better. ད་སྔོན་མ་ང་མ་གཞི་དེ་སྒྲུང་འདིར་དེ་ཅིག་བཤད་ཚར་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་སྐད་ཆ་བཤད་ནས་ཁྱད་པར་གང་མི་འདུག་གཅིག་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ཨ་ནི་བླ་མ་ཅིག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་དེ་ག་རེ་ཟེར་དེ་དེ་རེད། ཨ་ནི་མི་གཅིག་གིས་བླ་མ་གཅིག་ལ་ཡ་བཀའ་འདྲི་ཞུས་པ་རེད། ཀུན་རིག་ཟེར་ཡ་དེ། ཀུན་རིག་ཡོད་རེད་པ། ད་ཀུན་རིག་ཀུན་རིག་དེ་ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་རེད་དང་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་རེད་བཀའ་འདྲི་ཞུས་པ་རེད། ཀུན་རིག་དེ་དེ་འདྲའི་ཁྲིད་དགོས་ཡ་ག་རེ་ཟེར་ན། ཀུན་རིག་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཆགས་འདུག་བོད་ལ། བསྐལ་པ་སྔོན་མ། ད་དེང་སང་ཡོད་ཀྱི་རེད། སྔོན་མ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཀུན་རིག་དེ་ངན་སོང་སྦྱོང་བ་ལ་མཆོག་ཏུ་བསྔགས་པ་ཡིན་ཙང་། ད་དེ་མི་ཤི་བ་ཚང་མ་ལོ་ལ་ཡང་འདོན་ཡག་ཆོ་ག་འདུན་པ་ཕལ་ཆེར་ད་ཀུན་རིག་འདོན་ནས། ད་གྲོང་ཆོག་རྒྱུག་མཁན་དེ་ཚོའི་གི་ལག་ཆ་ཡོད་ན་མེད་ན། དེ་ཀུན་རིག་ཡིན་པ་འདྲ་སྔོན་མ། བྱས་ཙང་སྔོན་མ་དེ་འདྲ་སྐད་ཆ་བྱུང་བ་རེད། ཀུན་རིག་གི་དཔེ་ཆ་ཉར་བ་དང་ཁྱི་གསོས་པ་དེ་གཅིག་པ་རེད་ཟེར། ཀུན་རིག་གི་དཔེ་ཆ་ཉར་བ་དང་ཁྱི་གསོ་ཡ་ནི་གཅིག་པ་རེད་ཟེར། ཡག་པོ་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་སྐབས་དེ་དུས་ཙ་ནས་ད་ཅིག་གྲོང་ལ་ཡ་གྲོང་ཅིག་མི་ཚང་དེ་འདྲའི་ནང་ལོགས་ལ་ཆོ་ག་འདོན་ག་འགྲོ་དུས་ཙ་ནས་ད་རྒྱུགས་ཆེ་ཤོས་འདྲ་པོ་དེ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཅིག་ཚང་མས་ཀྱི་དགའ་ཤོས་འདྲ་པོ་དེ་ཀུན་རིག་ཆོ་ག་དེ་བརྩི་གི་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་མི་ཤི་བོ་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ད་དེ་ཀུན་རིག་དེ་ཕན་ཡོན་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད་ལབ་ཙང་ཚང་མས་ཀུན་རིག་འདོན་རོགས་བྱེད། ཀུན་རིག་འདོན་རོགས་བྱེད་ལབ་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་བ། བྱས་ཙང་དེའི་ཀུན་རིག་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཆགས་རེད། བྱས་ཙང་སྐད་གྲགས་ཆེ་དྲགས་ཀྱི་མི་ཚང་མས་ཅིག་ལྟོ་བཟོ་ཡ་རེད། ལྟོ་སློང་ཡག་གི་ཆོ་ག་རུ་ཆགས་ཙང་ཨ་ནི་ཀུན་རིག་གི་དཔེ་ཆ་ཉར་བ་དང་ཁྱི་གསོས་པ་གཉིས་གཅིག་པ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲའི་སྐད་ཆ་བྱུང་བ། ད་ག་ད་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཆགས་རེད་ཀུན་རིག་ཟེར། བྱས་ཙང་མི་གཅིག་གིས་ད་ཁོ་དོགས་པ་ཟ་ཡིན་ཟེར། ཀུན་རིག་དེ་སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་འདུག་ཡིན་ནའི་ད་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་དང་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་ཧ་གོ་མི་འདུག་བསམ་བྱས་ཨ་ནི་བླ་མ་གཅིག་ལ་ཡ་ད་ཀུན་རིག་ཟེར་ཡ་དེ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གི་ཆོས་རེད་དང་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་རེད། ཅིག་ཁྱེད་ཀྱིས་ཅིག་དེ་ལ་ཡང་ལན་ཅིག་རྒྱག་རོགས་བྱེད་ཟེར་ཞུས་པ་རེད། I've told this story before. I've told a lot of stories. I've said it before, but I think that if I repeat it, then it's still beneficial. So once there was a master in Tibet, and a person came to ask him whether the ritual of Sarvavid Vairochana was Mahayana ritual or is it a foundation vehicle, Hinayana ritual. Now, the reason he was asking about Sarvavid Vairochana is that in the old days in Tibet, Sarvavid Vairochana was an extremely well-known and very popular practice. Maybe it's not quite as popular these days, but the reason why it was popular in the past is that Sarvavid is renowned as being the greatest for purifying the lower realms. And so, for that reason, whenever someone had to do a ritual on the behalf of the deceased, they did the Sarvavid ritual. In fact, it's said to be that actually the texts of Sarvavid were, keeping them was sort of like keeping dogs. They were something that everyone kept. The reason that they were famous is that every time anyone was asked to go do a benefit, go do a service on the behalf of the deceased, they were always asked to say, "Oh, please do the Sarvavid ritual, please do the Sarvavid ritual." And so, for that reason, it was a very famous and very well-known puja. Now, this person thought about this, and he got a little doubt about it. He wondered, you know, what is this Sarvavid puja? Is it a Mahayana puja, or is it a foundation vehicle puja? And so he went to this lama and asked him, "Please tell me whether Sarvavid is Mahayana or whether it's a foundation vehicle." ད་བླ་མ་དེ་གིས་ཨ་ནི་ཅིག་གིས་ཨོ་ད་དེ་ད་སྤྱིར་བཏང་འདྲ་པོ་ཞིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་ལན་འདྲ་པོ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ལན་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཡིན་ད་ཡིན། གསང་སྔགས་ཀྱི་ཆོས་རེད་བ་ཟེར་ཅིག་བཤད་ཀྱི་རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་བླ་མ་དེ་ཉམས་ལེན་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ཙང་ཁོང་གིས་དེ་མི་དེ་ལ་ཡག་པོ་ཅིག་གཟིགས་བྱས་ད། ང་རང་གཉིས་ལ་དེ་ཀུན་རིག་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཡང་རེད་མི་འདུག་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་ཡང་རེད་མི་འདུག་དེ་འདྲ་གསུངས་རེད། Now, the Lama replied, "Of course, you know, of course, Sarvavid is, of course, it's a Mahayana. It's not just Mahayana, it's secret mantra Vajrayana." But that Lama was very clever, and he looked, and he looked very clearly, and what he said is, "For the two of us, Sarvavid isn't Mahayana, it's not even foundation vehicle." ཨོ་ད་བྱས་ཙང་ང་ཚོ་དེ་ནས་བྱ་རོགས་ཞུ་ད། ད་དངོས་གནས་དྲང་གནས་བྱས་ན་ཨ་རོ་ད་ཅིག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཆགས་མ་ཆགས་ཟེར་ཡ་དེ་ཆོས་ཁོ་རང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ཡིན་པ་ཙམ་མི་ཕན་པ། ད་གང་ཟག་ཉམས་སུ་ལེན་མཁན་གང་ཟག་དེ་རེད་པ། ཉམས་སུ་ལེན་མཁན་གང་ཟག་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་བཞིན་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་མི་ལེན་ད་དེར་ཅིག་རག་ལས་འདུག And so we are like that. Whether or not the Dharma that we practice is actually Mahayana or not is not just a question of the Dharma itself. What it depends upon is whether the individual who's practicing it is able to practice the Mahayana Dharma or not. ད་ལྟ་བར་དུ་ད་ང་ཚོའི་དྲི་བ་དེ་ཏོག་ཙམ་འགྱུར་བ་ཅིག་བཏང་བྱས། ད་ད་ལྟ་བར་དུ་ང་ཚོའི་ཆོས་བྱེད་ཚད་དེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་རེད་ཡོད་རེད་དང་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་རེད་ཡོད་རེད་ཅེས་སྐད་ཆ་དྲིས་ན། ད་བླ་མ་དེ་ལན་ག་རེ་སྐྱོན་རེད། So we need to change this question around a little bit. If we were going to ask that Lama, well, all the Dharma that we've practiced up to now, is the Dharma that we've practiced up to now, is it all Mahayana Dharma or is it foundation vehicle Dharma? What answer is that Lama going to give? ད་ཁོང་གིས་ད་ལྟ་བར་ང་ཚོའི་ཆོས་བྱེད་ཚད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་མ་རེད། ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་མ་རེད་གསུངས་ན་ད་ཨོ་ཙི་རེད་བ། ད་དེ་ལས་སྡུག་ཙི་སོང་། ད་ད་ལྟ་བར་ང་ཚོ་ཆོས་བྱེད་ཚད་དེ་ཆོས་རེད་ཡོད་མ་རེད་གསུངས་ན། དེ་ནས་ད་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཆགས་ཚར་བ། And so if he were to say to us, well, the Dharma that we're practicing is not Mahayana Dharma and it's not foundation Dharma, then that's not so bad. But what if he were to say to us that the Dharma that we're practicing isn't even Dharma? བྱས་ཙང་ཅིག་ད་ལྟ་བར་ང་ཚོས་ཅིག་ཆོས་བྱས་ཏེ་ད་ཅིག་ཆོས་བྱས་བསྡད་པའི་ད་ཚུལ་འདྲ་པོ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ཡིན་པས་ན། དོན་དུ་ད་ཅིག་ཆོས་སུ་སོང་ཟེར་ན་འདྲ་ལོ། ཆོས་ད་ལྟ་བར་དུ་ཆོས་བྱས་བསྡད་པ་དེ་ལྟར་སྣང་ཙམ་མ་ཡིན་པ། ཨ་ནི་ཅིག་ཆོས་ཡང་དག་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཆོས་ངོ་མ་རུ་ཆགས་ཐུབ་ཡོད་རེད་པས་ཟེར་ན། ད་དེ་སོ་སོ་སོ་སོ་སྐད་ཆ་དྲི་ཡག་རེད། སོ་སོ་སོ་སོ་བསམ་བློ་བཏང་ཡག་རེད་མ་གཏོགས། ད་དེ་བཤད་ཡག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ཡིན་པས་ན་ད་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་གྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཡིན་གྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ང་ཚོ་ངེས་པར་དུ་ཅིག་ཕྱིའི་གི་རྣམ་འགྱུར་ཙམ་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་ལམ་ལུགས་སྲོལ་ཙམ་དང་། ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ཅིག་ལྟར་སྣང་ཙམ། ད་དེ་དེ་ཙམ་ཅིག་ཡིད་ཚིམ་པར་མི་བྱེད་པ། ད་དོན་ངོ་མ་ལ་ཡ་ཅིག་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ད་ག་ལྟར་ཡག་པོ་ཅིག་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་བདེན་པ་རུ་ཅིག་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་མི་འདུག་བརྟག་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཤག་So up until now, the way we have practiced the Dharma, we have pretend, it's like we've been practicing the Dharma, but actually has it, as it said, does the Dharma become the Dharma? Or is it that we are practicing some sort of a surfacey Dharma or an imposter Dharma? Is it actual Dharma? Is it a true Dharma practice? This is something we need to ask ourselves. It's difficult to say. But I think that it's difficult for it to be true Dharma. I think that would be difficult. And so we shouldn't merely be satisfied with the external appearances. We should not be satisfied with following the customs. We shouldn't be satisfied by just the appearance of Dharma. The actual question, in actuality, it is important for us to look at ourselves and see whether we actually have the ability to practice the Dharma properly and truly. ད་ཕལ་ཆེར་དེ་རིང་དེ་རིང་རུ་ཅིག་འདྲ་ལ་ཕལ་ཆེར་དེ་རུ་ཅིག་རེད་ཤག་ད་དེ་རིང་དེ་ག་མཚམས་བཞག་ཡིན། And so that is about it for today, and we will leave it here.